fait croire que ça va passer, et puis au final, ça passe pas. Purée, mais je te déteste le jeu là, je te hais. Ah, purée. Allez, des grandes flèches dorées. On va voir si tu aimes. Ah, je peux pas utiliser les grandes flèches dorées, pas avec cette arme. On va prendre autre chose alors. Ouais, la flèche de poison, tiens. Tu, à un moment donné, tu vas bien encaisser le poison, Toto. Dis. J'ai l'impression que le poison lui fait strictement rien. Doit être bien sensible à un truc quand même. Oh. Il me faudrait l'arc tueur de dragon.
Le Bambi. Il s'est pris une flèche, le Bambi. On va courageusement s'enfuir. Ça va, on lui a retiré 10%. Ah, je pense qu'à minuit, dans un an... En 1er janvier 2025, on aura fini. On va faire un gros stock de flèches, j'ai l'impression. Bah, toi, tu as triché, ça va passer à travers les textures. Saleté de jeu, hein. Ah, il est ni fugé, hein, le dragon. Hein. T'imagines, au moment de décocher la dernière flèche, on se prend un gros bug et c'est un retour Windows.
J'ai eu l'impression qu'il y a eu l'effet de givre. Hein. Je pense que la manette elle va être cassée avant qu'on on réussisse à le tuer. De la nuit, mais de laquelle? En tout cas, pas celle-là, hein, je pense.
Mais ça démontre bien quand même que l'IA est, est très mauvaise. Qu'est-ce qui est le plus long ? Lui envoyer les flèches ? Ou plus tard, récupérer les flèches qu'il y a sur son cadavre ? Avec toutes les flèches qui s'est prises, il doit avoir le croupion qui le démange. En train de le transformer en sapin de Noël. Il est à quoi, à 60% là ? Je voudrais le mettre à 50%.
pouvez prendre un dot de poison, ça serait vraiment l'idéal. Je peux te demander quelque chose, Franck ? Peux-tu me dire combien de flèches on a utilisé jusqu'à présent ? À la flèche près, s'il te plaît. Mais peut-être qu'il va être mort de fatigue, hein, le dragon. On va pas le tuer avec nos flèches, mais à l'épuisement. Boss mort à l'épuisement.
Et on peut pas fabriquer des objets, c'est bien ce qui me semble. J'ai l'impression qu'il est résistant quasiment à tout. Merde. Et merde.